Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğal sayılarda milyonları işleyeceğiz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Doğal sayıların okunmasında bölükler kullanılır. Bölükler kendi basamak grubundaki en küçük basamakla isimlendirilir. Bakın şimdi burada milyonlar bölüğü, binler bölüğü, birler bölüğü. Bakın buraya birler, onlar, yüzler diyeceğiz. Buraya binler, on binler, yüz binler diyeceğiz. Buraya milyonlar, 10 milyon, 100 milyon diyeceğiz. Bakın ilk bölükteki ilk basamağa göre isimlendiriyoruz. 7, 8, 9 basamaklı sayılar için milyonlar bölüğü kullanacağız. Bakın burası 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon şeklinde isimlendireceğiz. Şimdi aşağıdaki sayıları bölüklere ayırarak okuyalım diyor. Bakın 2 milyon buraya okuyoruz. 2 milyon 367 bin 98. Buraya baktığımızda 34 milyon 560 bin diyeceğiz. Yani bakın burada 00'a herhangi bir şey söylemiyoruz. Buraya baktığımızda 123 milyon 1001. Arkadaşlar doğal sayılar okunurken en büyük bölükten başlanarak bölükteki sayı okunur ve bulunduğu bölüğün adı söylenir. Biraz önce söylediğimiz gibi. Birler bölüğündeki sayı okunduktan sonra bölük adı söylenmez. Bakın biraz önce burada ne yaptık? 123 milyon 1001 dedik. Burada ne dedik? 34 milyon 560 bin deyip bıraktık. Buraya baktığımızda 2 milyon 367 bin 98 dedik. Şimdi 9 basamaklı bir sayıda bölük ve basamak isimleri aşağıdaki gibidir diyoruz. Şimdi bakalım şuraya yazı yazalım. Sayı yazalım. 123 milyon 456 bin 789 yazalım. Şimdi milyonlar bölüğü neresiydi? Burasıydı. Arkadaşlar bakın milyonlar 10 milyon 100 milyon. Buraya baktığımızda burası binler bölüğüydü. Bu binler, 10 binler ve 100 binler olarak adlandırıyoruz. Buraya baktığımızda birler bölüğü. Bakın bu birler, 10 binler. Burası da ne? Yüzler olacak. Onlar, yüzler diyeceğiz. Bir sayının bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri diyoruz arkadaşlar. Bakın burası önemli. Örneğin 8'in basamak değeri nedir? Burası onlar olduğundan dolayı 8 çarpı 10'dan 80 diyeceğiz. Peki 7'ye ne diyeceğiz? Bakın birler, onlar, yüzler olduğundan dolayı 100 çarpı 7 diyeceğiz. Yani basamak değeri 700. Bir doğal sayıda bir rakamın yazıldığı basamağa bakılmaksızın değerine rakamın sayı değeri denir. Yani basamak değeri farklı, sayı değeri farklıdır. Yani basamak değerinde basamağın değeriyle çarpıyoruz ama rakamın sayı değerinde basamak değerine bakmıyoruz. Şimdi sayısının basamaklarındaki sayıların basamak değerlerini hesaplayınız. Burası nedir arkadaşlar? Bakın şöyle yapalım. Bakın 200 milyon. Burası 10 milyon. Burası ne gelecek? 8 milyon. Burası ne gelecek? 500 bin. 80 bin. 9 bin. Şurayı da buraya yazalım arkadaşlar. Bakın buradaki basamak değerine 0. Buradaki basamak değerine 0. Buradaki basamak değerine 3. Neden? Bakın burayı 0 çarpı 10. Burayı da 0 çarpı 100 ile çarptığımızda sonuç ne gelecektir basamak değerleri? 0 gelmiş olacak. Şimdi sorumuza bakalım. Şerafettin bilgisayarına şifre koymak için tek rakamları bir kez kullanarak en büyük sayılı şifre koymuştur. Şerafettin'in koyduğu şifre nedir? Şimdi tek rakamlar dediğinden dolayı 1, 3, 5, 7 ve 9 rakamlarını kullanabiliriz.
Bilgisayar şifre koymak için tek rakamları bir kez kullanarak en büyük sayılı şifre koymuştur diyor. Şimdi sayıların büyükten küçüğe doğru gitmesi için arkadaşlar en büyük basamakta en büyük sayıyı kullanmamız lazım. Yani 9, 7, 5, 3, 1 sayısını bu şekilde kullanmamız lazım. Sıralaması bu şekilde olması lazım. Yani en büyük basamağa en büyük rakamı getirmemiz lazım. Verilen değişik rakamlarla istenilen bir sayı oluşturulurken biraz önceki gibi en büyük sayı için basamak değeri en büyük olan basamakta başlanarak rakamları büyükten küçüğe doğru, en küçük sayı içinse küçükten büyüğe doğru sıralayacağız arkadaşlar. Yani biraz önceki sorudaki gibi burada en büyük dediğinden dolayı bakın en büyük basamak değerine en büyük sayıyı yazdık. Ama en küçük sayı demiş olsaydı bu kez şurada yazdığımız şekilde yazacaktık. 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde. Şimdi son bir sorumuz var. Burada bakın arkadaşlar böyle bölüklerine ayırdığımızda sayısındaki A rakamının sayı değerleri toplamı 10 olduğuna göre. Şimdi A rakamlarından kaç tane var? 1, 2 tane var. Yani 2 tane A'nın toplamı kaçmış? 10'muş. O zaman A'nın sayı değeri nedir? 5'tir. Olduğuna göre demiş A rakamının basamak değerlerinin toplamı. Şimdi A 5 olduğuna göre şuraya yazalım. 2, 3, 5, 5, 8, 0, 5, 3, 4. Bakın bu 5'in ve şuradaki 5'in basamak değerleri. Burası neydi arkadaşlar? Bakın birler bölüydü. Birler onlar yüzler. Yani burası ne oldu? 500. Buraya baktığımızda burası binler. Burası milyonlar. Şurası milyon olduğunda ne olacaktı? 5 milyon yazmış olduk. Basamak değerlerinin toplamı dediğinden bakın bu iki tane A5'in basamak değerlerinin toplamı ne gelecektir? 5 milyon 500. Pardon bir tane sıfırı fazla yazdık. Evet arkadaşlar milyonlar konusu bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum. Başarılar diliyorum. Takip edip abone olmayı unutmayalım.